Aduh. Tolong, tolong Bang. Aduh. Iya. Iya. Ayo. Iya Bang, iya. Iya deh, jangan, jangan, jangan. Ah, jangan, Bang, jangan. Rajin. Pokoknya rajin. Iya, Bang, Bang. Assalamualaikum. Dalam, dalam bisa ketemu. Oh, nih. Ngapain Ada masjid? bajing datang. Masjid berantakan. Itu dia nih. Kalau kau sahur nanti, makanlah yang bergizi agar tubuhmu kuat selalu. Sayur kangkung pun perlu menjaga staminamu, asalkan kamu jangan terlalu makan kangkung dari tadi, tapi engkau nambah kangkung lagi, nanti siang hari kau ngantuk lagi. Kamu harus makan makanan bergizi biar badan segar sampai kau buka nanti. Makanan bergizi tak harus kau beli, keluarkan uang dengan harga yang tinggi. Sahurlah yang bisa membuatmu segarkan tubuhmu, dan janganlah makan berlebihan agar siang nanti nggak ngantuk. Teman mbak tidur. Itu bangun, Bang. Kerja ya. Lain bangunnya. Puasa nih. Ini puasa emang ngapain nih bulan ini mah ada yang puasa. Ada. Bulan Ramadan kita yang puasa. Ya itu dia, lu paham makanya. Cetek ilmunya nih. Saya orangnya. Banyak orang kejeblos. Dia ngapain? Kerja. Berdua. Lah gua mah udah nih, siapa yang masang rumput nih? Siapa nih? Siapa nih? Rumput emang udah ada Bang, dilokan abang yang. Ya kan gua nanya siapa yang masang? Ya orangnya. Ya iya, itu lu cerdas. Bukan abang kan? Lah masa gua masang rumput? Ini yang masang foto. Coba Pi. Lah, ya ampun, Dul, sama lu gua bilangin. Ayo. Udah. Lu ngapain? Kerja bakti. Emang lu kira blokir main catur? Sama aja. Apaan kerja malah berantakan tuh. Tadi bagusan yang ini. Di sini di kiri. Ya ampun, Dul. Ya ampun, Bang. Ini sih nggak lancar. Emang abang juga agak bisa. Ya makanya. Ada lagi nih. Di sini duduk, gua mau kasih tahu. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Patah bang, kursinya. Aduh. Aduh. Lu gimana malah ngerusak omelin Pak Ustadz lu? Dia ngapa mau duduk main tendang aja kursinya. Ini bangku Pak Ustadz buat nyukur hari-harinya. Kagak tahu orang lagi ngantuk apa? Ngantuk, ngantuk. Sono anak-anak pada kerja bakti. Bakti. Bersih-bersih. Ngantuk bang, bang saya duduk situ dah biar bisa senderan. Bener udah berat banget ini mata, liatin dah. Oh, kagak ngantuk aja ngantuk. Gitu ya. Itu nggak pakai kerja, Kerja kerja. bakti Mas bareng sama gue. Susah amat dibilangin. Lu pada dosa lu banyak apa? Badannya pada steplek ya. Refleks, refleks. Emang sendal nenek-nenek steplek. Enggak aja lu. Udah rapi, mau kerja apaan lagi nih tuh. Sudah rumputnya udah rapi. Ini juga udah rapi. Apaan lagi yang mau dikerjain? Nih. Ah, itu juga udah rapi. Nih, gua kasih tahu. Lu tuh kalau mau kayak si Mono, dia nggak kelihatan di sini. Dia kerja lagi ngerapiin. Dia kalau udah nyapu, wow, kalau nggak dibilangin tuh, dari mana? Ini mana nih Cibubur nih? Nyapu terus. Cikampek. Emang kerja ini yang dinas kebersihan berarti. Pakai skateboard kerjanya ya. Cepet gitu. Ah, tadi siapa yang paling rajin? Mono. Tambah ke dalam. Kalau gua bilangin lu malah ketawa-ketawa. Abang yang abang puja-puja, yang abang sayang-sayang. No, lihat di atas lagi ngapain, lagi nunclok. No, lihat atas no. Ah. Rajin, pangkal, pangkal. Iya. Turun lu. Tidur. Gua udah ngomong, udah gua enakin. Lu nyoncok di situ kayak burung beranak. Turun. Adem, adem, adem. Mau kelewat adem lu mah di situ lu. Aduh. Tolong, tolong Bang. Aduh. Iya, iya, iya. Iya. Ayo. Iya, Bang. Iya, iya. Iya, ya, jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. Rajin, pinter. Pokoknya rajin. Iya, iya, Bang, Bang. Assalamualaikum. Salam. Salam, bisa Bukan. Ngapain Ada masjid? bajing datang. Masjid berantakan. Itu dia nih, dia pada nih. Saya suruh. Ya, udah. Masjid dong. Bongkar. Kon, orang suruh bersihin masjid, kenapa ente bersihin pohon? Aduh. Dulu Pak Ustadz ketemu di masjid. Apa bulu tuh? Ya ular bulu lagi. Itu lihat. Enggak. Ular Terus, bulu. terus. Ular bulu sama paku. Nih, sini nongol pala lu, nongol Nih, pala lu. nih, sini. nih, nonton. Nih, tuh ada ular. Aduh. Ayo kita ke masjid. Pak Ustadz nungguin di sana. Ayo. Oh, Pak. Saya liwat masjid. Tadi katanya mau pada kerja bakti. Ya kan, bulan Ramadan kan bulan amal. Ini kenapa jadi pada berantakan begitu? Pak Ustadz, tahan dulu, Pak Ustadz. Duduk, duduk dulu. Duduk, duduk, duduk. Regu A di mana? Di sini. Kamu mulai nih, gua pengen tiup yang mereka. Kenapa pada berantakan gitu? Ya ini, pada tidur aja kerjaan. Oh, Pak Ustadz juga sih bilang tidur ibadah. Jadi orang-orang pada semaunya. Siapa yang bilang begitu? Pak Ustadz. Kan saya jelasin, hadis itu hadis dhaif. Naumus shaim ibadah itu hadis lemah. La yuhtajju bihi, nggak bisa dijadiin dalil. Jadi? Memang sih secara umum apa aja di dalam Ramadan tuh kita bisa jadi ibadah. Apapun. Apapun termasuk tidur. Kalau kita keletihan misalnya, kemudian kita tertidur, itu juga bisa jadi punya nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Daripada berbuat yang iya-iya mungkin kan? Enggak, enggak. Enggak, Bang, enggak, enggak. Enggak yang nggak dikerjain. Iya. Jadi yang bener yang iya-iya ini. Iya, iya. Ah, Pak Ustadz yang bener. Nah, iya. Coba sekarang berbuat yang tidak-tidak, berarti tidak berbuat. Ini berbuat yang iya-iya. Taruh dulu nih. Saya mau cek dulu kamu saya iya-iya apa tidak. Ini Pak Ustadz daripada iya yang enggak-enggak. Ya, jadi gitu. Jadi bulan Ramadan jangan jadi alasan. Emang kan kita ini kekurangan Energi. makan, ya kan? Iya. Tapi jangan kemudian semua hari-hari kita dipakai tidur. Ya kan? Malah justru mestinya beraktivitas, bekerja. Ya akhirnya puasa nggak terasa. Ya kan? Orang kerja, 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 tahu-tahu takbiran. Ya kan? Nah, ini dia nggak berasa. Bener, bener bingung. Ini sama aja kayak nyapu si Mono nih dari sini sampai ke sono. Iya, maksudnya kan nggak berasa dinikmati puasa itu. Ya, hari-hari dengan zikir, nggak usah dihitungin. Tetangga saya dari Ini dulu awal. dia nih waktu belajar puasa nih, hari-hari dibuletin. Hari pertama, hari kedua. Kan lemes kalau begitu. Dirasain itu ya? Dirasain, tapi ini sekarang dia Aja. Olahraga, Oh. beraktivitas, ya kan? Aktivitas kerja gitu Pak Ustadz. Tetangga saya dari sebelum mau besokannya Ramadan itu sampai sekarang malah nggak bangun-bangun pun. Meninggal sih. Ya udah dah. Sekarang siapa yang mau beresin? Ya ntar deh, sono. Pada nyusul ya, semua ya. Iya. Mon, ente, masya Allah. Ya, Ya Pak Ustadz. saya tunggu ini. Assalamualaikum. Salam. Oh, dengar jangan tidur mulu. Hah? Paham? Sekarang kita kemana? Masjid. Hah? Pulang. Pulang ke masjid. Masjid, masjid. Masjid, masjid. Iya, pulang masjid. Masjid. Tidur aja kerja. Masjid, rapiin. Ntar gua nyusul. Tidur dulu deh ah. Kangkung impor. Kangkung impor luar negeri. Dari Prancis. Oh, kangkung, Bu. Kangkung dari luar nih, Bro. Yang seger, yang makan kangkung, yang sayuran, Kalau udah Kangkung, kangkung. dagang tuh yang jujur. Eh? Bilang aja dari Cirende, dari luar negeri. Ini jangan suka gitu sama orang. Ah, kampung sini. biarin, ini kan namanya trik dagang, Bang. Biar supaya orang tertarik, Bang. Nggak boleh. Masing-masing dong dagangnya. Abang punya dagangan, saya punya dagangan. Ya, emang masing-masing. Iya, Nggak pernah gua dagang di meja lo. Iya, iya. Lah iya, apanya? Biar supaya saya cepet laku, cepet habis. Kan begitu. Nah, teknik dagang, Neng. Melongo aneh ke sono, Neng. Kangkung lah, Neng, tengok. Kangkung, kangkung yang masih segar. Kangkung Singapura. Ah, Oh, kan Singapura udah susah nanam kangkung. Tapi jangan terlalu begitu. Terus? Ya bilang aja kangkung mana sini gitu. Enggak, itu masih abang. Kangkung, kangkung, kangkung. Kangkung, kangkung, kangkung. Hah. Kung, kung, kung. Kangkung kacang panjang. seger. Iya. Jagongan mah pada kayak begitu, pada petot-petot layu. Lah itu sudah gue kan tapi yang penting jujur, gue mah cuma pantun-pantun aja. Nggak itu. Kangkung. Salam. Nah, nih, Waduh. nih ada Pak Mamat nih. Pak Mamat. Oh, Pak Ustadz nih, Pak Ustadz. Mamat belum waktunya keluar. Iya. Pak Ustadz, orang kalau dagang, nih kan dari Cirende nih Pak Ustadz. Kalau dia ngomong, ini kangkung dari Singapura. Bener nggak Pak Ustadz? Ya? Jangan gitu, Dul. Oh. Ini kan sebagai teknik berdagang, Pak Ustadz. Di mana-mana kan banyak kayak begitu juga. Saya juga dengar dari ibu-ibu kemarin. Bawa kangkung, katanya beli dari Adul. Ini beli di Saudi Arabia. Saudi Arabia tahu sendiri kan padang pasir. Iya. Gimana kangkungnya dulu? Mau di mana? Itu yang ekspor saya loh. Udah ada, Bang. Emak saya liwat. Berarti dari abang. Sama abang. Saya pikir musim haji udah datang. Emang begitu. Ya kan? Jadi harus jujur. Sebab kan Nabi juga bilang tuh, kalau jual beli kayak gini nih, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi tijaratihima, fi tijaratihima. Jadi kalau dia jujur dan kemudian dia menjelaskan barang yang dijualnya, kalau memang ada aib, ada cacat, bilang aja. Kasih Ngapain tahu. takut? Tapi kalau antara penjual pembeli itu wa in katama, ya, kalau dia saling menyembunyikan, dia saling dusta, akhirnya apa? Allah cabut berkah dari perniagaan atau jual belinya. Tuh. Ngapain kita dapat duit banyak tapi nggak berkah? Kita mau untung sehari 2-3 juta nggak apa-apa, yang penting berkah. Jual kangkung untung 3 juta. Iya kan? Iya, bener. Kan orang-orang sini Indonesia paling suka sama yang dari luar-luar, Pak Ustadz. Ya mungkin aja dengan saya berdagang kangkung dari luar, cepet. Ya ente boleh aja bilang dari luar nih, dari luar gitu. Negeri. Dari luar.